Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza, para alim, para ulama, para ghuru, ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru bhâdhân ajunan sè kasempadhân malem mangkèn sami-sami hadir è ka'dinto tempat. Secara khusus ajunan sè molja Nyai Hajjah Mutmainnah beserta rombongan yang dari Pondok Pesantren Syekhona Muhammad Khalil Bangkalan sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ta'zimi. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Raden Kyai Haji Karrar Abdullah, jhughân dhâri Pondok Pesantren Syekhona Muhammad Khalil Bangkalan sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ta'zimi. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Zainal Abidin Muntaha sè dhâri Nangger jhughân sanget abdhina ngagungngaghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Badarussalam Nazar Azhari sè dhâri Morbatoh. Ajunan sè molja Kyai Haji Umar Faruq. Ajunan sè molja Kyai Haji Mu'tasim Billah. Ajunan sè molja Kyai Haji Mutammar LC. Ajunan sè molja Kyai Haji Anwar Adra'i. Ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Fatah Jailani. Ajunan sè molja Kyai Haji Fauzan Munir. Tor jhughân ajunan sè molja Kyai Haji Mudzakkir Irsyad. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Munib Syafi'i. Bân ajunan sè molja Kyai Haji Imam Rozi, Kyai Abdullah, bân dâ' sadhâjâ para kyai, sadhâjâ para ghuru, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu. Karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' ka asmaèpon sacara rinci, tapè meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi rasa ta'zim bân hormat abdhina dâ' ajunan. Allahu ya'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para seppo binè' seppo, secara khusus pemangku Dhisa Banyuates, hadir di tengah-tengah kita èngghi ka'dinto Bapak Hanan beserta seluruh perabot-perabot dhisaèpon. Secara istimewa sahibul hajah wa sahibud da'wah, èngghi ka'dinto Bapak Ahmad Syafi beserta seluruh jajaran keluarga. Ajunan sadhâjâ sè hadir è malem mangkèn, secara khusus seluruh anggota Sallu Community. Alhamdulillah, kaulâ sareng ajunan è malem samangkèn sareng Allah ètakdir alèngghi, ètakdir apolong, dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân saè. Meskipun sareng Allah ghellâ' kaulâ ajunan kaparèngan rahmat sè aropa ojhân, tapè hal ka'dinto ta' dhâddhi panghalang kaulâ ajunan untuk hadir dâ' ka'dinto tempat. Meskipun lep-cellep nè'-saghunè', dhâggi' pan la èparapettan, èparapettan, insyaallah anga' dhibi' èngghi. Mangkana jhâ' rang-rangrang tinggal. Makè la nè'-saghunè' kor rapet, insyaallah anga' èngghi. Ghi jhâ' lakar la bâktona nambârâ' mangkèn, mon èsoro ta' ojhân ta' bisa, èngghi napa èngghi? Dan ghulâ pernah mèreng carèta bagaimana Kiai Haji Abdullah Sakhol Bhângkalan toman ècabisi masyarakat. Dhâddhi bâdâ sèttong masyarakat acabis dâ' ka Dhemmangan, dâ' ka Kiai Haji Abdullah Sakhol. Allahu yarham. Masyarakat nèka pas mator, "Mator, Kiai, terro nyo'ona barokah." "Ponapa?" dhâbuna Kiai Abdullah. "Dân ghulâ andi' acara, abâdâ'âghin acara nyo'on barokah dâ' ajunan, ma'lè acara dân ghulâ ta' ojhân." Èjâwâb sareng Kiai Abdullah, "Ghâmpang mon terro ta' ojhâna." "Ponapa, Kiai?" "Sè partama, mon terro ta' ojhâna, sampèyan maca Ayat Kursi nem kalè." "Èngghi. Sè nomer duwâ' napa, Kiai?" "Sè nomer duwâ', acarana sabâ' è nga'-tengnga'anna nèmor." Artèna kadhi ponapa? Dhâri dhâbu ka'dinto bisa èambil pemahaman. Mon acara nèka èsabâ' ka nambhârâ', mon ojhân bânnè kèng ta' nyarang. Kèng lakar la bâktona ojhân, dhâddhi bânnè kèng ta' mandhi èngghi. Karna sè bisa ta' ojhân nèka mon lakar ojhân, bhunten, ojhân, bhunten. Dhâddhi adu'a ka Allah mandhâr teppa'a ka ta' ojhân. Mon lakar ojhân bân arè. Tapè justru Kiai Ontap è bârâng compo' nèka bâdâ sèttong dhisa nyamana Teloko. È Teloko nèka kiai sè seppo dhimèn asmana Kiai Ontap terkenal. Kiai Ontap nèka dhimèn ghi' sowarghâna ka'dinto justru messen ka bâgiyân potra-pottrana, "Cong, sènga' engko' mon èyaholèn budiyân pateppa'aghi ka ojhân." Nèka sè acarèta dâ' ka dân ghulâ, na' potona èngghi ka'dinto Kiai Haji Romli Fakhri. Ketika dalam undangan pengajian, beliau pernah menyatakan bahwa Kiai Ontap seppo nèka dhimèn justru messen, "Sènga' mon acara ahola engko' budiyân pateppa'aghi tang acara jiyâ pateppa' ka ojhân." Aponapa mè' nyo'on saka'dinto? Sampon èteliti-èteliti, ternyata memang ada salah satu hadis yang menyatakan bahwa du'a ketika ojhân kadhi ghellâ' ka'dinto, du'a nèka ta' ètolak sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam artian, du'a sè èkadu'a è bâktona ojhân akadhi ghi' bhuru, du'a ka'dinto makbul, ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samoghâ'â ojhân è malem samangkèn, molaè dhâri asar sampè' maghrib, bahkan sampè' acara dimolai, mandhâr dhâddhiyâ tandhâ bahwa setiap du'a, setiap pamaosan, setiap sodako sè èkèrèmmaghi dhâri keluarga besar Bapak Hafi dâ' ka almarhum Bapak Mata, napa? È kamma? Oh, nèka kèra jâ ghâllu ta' èkatèla. Lakar sanèka. Haul 1000 hari wafatnya Anwar bin Saikan. Bi' ghulâ nyangghu nyamana nèka sè rajâ ghi. Ternyata bânnè èngghi. Samoghâ dhâddhi tandhâ ètarèmana. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè ampon memperjuangkan kaulâ ajunan dhâri alam sè penno kesesatan, dhâri kejahiliyaan, èghibâ dâ' ka alam sè penno kalabân syariat, sehingga kaulâ ajunan dhâddhi orèng salamet dhunnya akhèrat, insyaallah. Amin, Allahumma. Para bapa', para ibu sè èmoljâ'aghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika Islam pertama kali dhimèn nèka dâteng, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto alarang dâ' ka orèng Islam untuk aziarah dâ' ka kobhurân. Hal ka'dinto dibuktikan kalabân dhâbunaèpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur, ala fazuruha." Dhimèn Kanjeng Nabi nèka sebelum agama Islam ghi' ta' patè bânnya', ghi' ta' begitu menyeluruh di Jazirah Arabia, imanna orèng Arab ta' kabbhi koko, sehingga banyak menimbulkan hal-hal yang tak diinginkan. Kanjeng Nabi ka'dinto alarang dâ' ka orèng Islam untuk aziarah dâ' ka kobhurân. Tapè saamponna Islam ka'dinto kowat, saamponna pemahaman syariat molaè merata kepada para sahabat-sahabat Rasulullah, akhèrra Kanjeng Nabi nèka ngèngèngaghi, ngollèyaghi sahabat Rasulullah bân sadhâjâ orèng Islam untuk aziarah dâ' ka kobhurân. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur, ala fazuruha, fa innaha tudzakirul maut." Maka lambâ' kaulâ alarang panjhennengngan untuk nyalasè otabâ entar dâ' ka kobhurân, untuk aziarah dâ' ka kobhurân. Samangkèn èparèngaghi, èkèngèngaghi untuk aziarah, fazuruha, maka ampon Aziyarowa sampèyan dâ' ka kobhurân, apa-napa dhâbuna Kanjeng Nabi, "Fa innaha tudzakkirul mauta." Karna saongghuna orèng entar dâ' ka kobhurân, ka'dinto bisa maènga' dâ' ka orèng sè entar tentang mas'ala patè. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa-napa enga' ka patè nèka mè' penting. Aslina orèng aziyaroh ka kobhur, maca sorat Yasin, maca tahlil è attas kobhur nèka sè partama, ulama ta' bhidhâ pendapat ketika èbâca è attas kobhur nèka pastè dâpa' ka orèng sè è dâlem kobhur. Apa-napa sabâb? Karna Kanjeng Nabi ada salah satu hadis, è attas kobhur nèka napa-napa polè kèng orèng kong-nèngkong, pappana korma sè ghi' becca, sè ghi' ta' kerrèng, sè ghi' odi' ca'èpon rèng Madhurâ, ètanceppaghi è attas kobhurân, maka orèng sè bâdâ è dâlem kobhur sèksana èparingan sareng Allah kalabân barokana tasbih sè ètanceppaghi. Napa-napa polè ghulâ bân sampèyan, pas neng è attas kobhurân, maca Yasin, maca Qur'an. Kèng tor kadhâng mangkèn è attas kobhurân nèka makè bâca'anna Yasin, ampo-nampo bânnè ana'na sè ngajhi. Pas ngèbâ HP ka kobhurân, "Ya, Pa', engko' ngajhâ dhibi' ta' tao, la kèdingngaghi bhâi, yâ, ko'." Pas èmettè'aghi HP netthek, "Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin." Ca'na bapa' nyama nongghu tang ana' sè ngajhi, ko'. Ca'na malaèkat jhâ' empor-pora ngaraji, bânnè ana' engkakè, jâ. Lah, orang yang membaca Yasin, doa di kuburan, sè partama ca'èpon ulama, ulama ta' ikhtilaf mas'ala dâpa'. Aslina makè la èbâca dhi kanto nèka adâ' ta' dâpa' ngèngghi. Ghulâ serrèng ngabâlâ è man-kamman, ghulâ sèttong bâkto toman ètelpon sareng orèng Malaysia, toman nelpon dâ' dân ghulâ, panabit pas nelpon polè. Ta' dân ghulâ ngèssè'è pulsa ghi' bhuru è HP-na maso' tèngghuwaghi. Ètèngghu bi' dân ghulâ pas aèssè 50.000. Pulsa dâri Malaysia èkèrèmmaghi ka Madhurâ dâpa' 50.000, Ka'. Mon pulsa saos dâpa' pas Fatihah bân Yasin ka kobhurân ta' dâpa', masa' malaèkat pas kala acanggi bân pulsana? Ah, ghâllu la, ta' osa ayat, ta' osa hadis, tèngghi ghâllu. Jhâ' dengan pulsa nèka dâpa' pas bâdâ orèng ngèrèm Yasin bân Fatihah, malaèkat sè ngèbâ ta' dâpa'. Èngghi napa èngghi? Jadi yang pertama, orang ziarah ke alam kubur, ke kuburan, ka'dinto orèng sè ca-maca os-maos pamaosan è attassa kobhurân, ulama adhâbu bahwa setiap pamaosan, setiap bacaan nèka pastè dâpa' ka orèng sè bâdâ è dâlem kobhur. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', faida abâli ka orèng sè aziarah. Bi' Kanjeng Nabi, "Fazuruha fa innaha tudzakkirul maut." Aziarah sampèyan kabbhi dâ' ka kobhurân, fa innaha, karna saongghuna ziarah ka kobhurân, tudzakkirul maut, nèka bisa adhâddhiyâghi kaulâ sareng ajunan enga' dâ' ka patè, enga' dâ' ka sèdhâ. Èngghi, saè parèngè jhâlân. Tako' mobil kèyaè nèka. Tinggal sè èadâ' jhâ' atolè. Paèdina'aghi. Dhâggi', jhâ' rèng anu ghâten-ghânten, ghulâ ongghâ dâ'-adâ'. Iyâ, molèna dâ'-adâ' dhâggi'. Jhâ' rèng ghulâ dâpa' bâdâ maulid kanto èngghi. Tapè alhamdulillah, meskipun ojhân sampèyan hadir kabbhi. Mandhâr bi' Allah, sampèyan nèka èpadhâddhi orèng sè tekka hajat. Amin. Amin, Allahumma. Mon sampèyan mangkèn bisa hadir ka kanto nèka nunju'aghi kèng imanna sampèyan tebbel. Èngghi? Èngghi. Jhâ' mon lep-cellep nga' nèka sè nyaman bânnè ngajhi aslina èngghi. Apè tampè. Nampè kalambhi, Lè'. Kan mon ojhân ghellâ' kan ètolong bâgiyân sè èjemmor. Dhâddhi tampè mangkèn nèka cè' nyamanna kalambhi nèka èngghi. Tapè karna hidayah, karna imanna tebbel, meskipun kasengka, jhâ-ngajhâ untuk nyampornaaghi acarana Bapak Syafi, mandhâr bi' Allah èpatekka'a hajat sampèyan sè hadir nè. Amin. Meskipun bâdâ sè toju' è bunda jâ, yap-siyap, ka sè mon ngantok langsung marobbhu dhâggi' èngghi. Kèng dhâggi' mon solu community, sayan kaadâ', karna Kè Haji Karor ka'dinto jhâu dâri Bhângkalan. Dhâddhi ma'lè semara'. Saè dhâggi' ketika ra Karor ampon ongghâ dâ' attas pentas, sè jhâu nèka masemma', sè semma' jhâ' aghânjhâghân. Dhâddhi sè jhâu dhâggi' pinda ka Tanian. Insyaallah ta' kèra ojhân kèya nèka. Jadi yang pertama, ketika kaulâ sareng ajunan aziarah dâ' ka kobhurân, maka kobhurân ka'dinto ponapa sè èmaos ketika èbâca è attassa kobhurân ka'dinto ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer duwâ', faidana abâli ka orèng sè aziarah bahwa orèng sè entar ka kobhurân bhâkal aromasa jhâ' abâ' sè nyalasè nèka ghu'-lagghu' bhâkal persis padâ'â bân sè è kobhurân mangkèn. Mangkana ghulâ bân sampèyan nèka, mon imanna tebbel, aslina ngatèla' katèl bhâi enga' ka sè matèya. Kèng coma ghulâ bân sampèyan ngatèla' katèl, ngatèla' rèng matè ta' enga' jhâ' abâ' sè matè, kèng la tatangghâ kabbhi sè matè, ta' toman dâpa' ka abâ' nèka lho. Mangkana, enga' ka patè nèka ca'èpon ulama, pasèra'a saos orèng sè enga' ka patè, maka dhâri atèna orèng sè enga' ka patè nèka bhâkal timbul tello' parkara. Mon bâdâ orèng dhâri atèna timbul tello' parkara, berarti nonjhu'aghi orèng nèka aromasa jhâ' abâ' bhâkal abâliyâ ka Allah. Kèng mon tello' nèka ta' tombu dhâri atèna kaulâ panjhennengngan, berarti kaulâ bân panjhennengngan ka patè nèka lo' patè aromasa. Bânnè kèng ta' tao, onèng kabbhi jhâ' matèya, mangkana po-seppo ngoca', "Yâ sapa bâdâ rèng ta' matè, Cong?" Kèng karo ghân lèsan ètto'. Ta' tembus jhâ' abâ' nèka lakar aromasa nèka, nèka la sè bhâkal abâli ka Allah. Yang pertama, kata ulama, orèng mon enga' ka patè, ponapa sè bhâkal tombu? Qana'atul qalbi bima qasamallah. Orèng sè aromasa jhâ' abâ' nèka bhâkal abâli ka Allah. Orèng sè aromasa jhâ' abâ' nèka bhâkal sèdhâ. Orèng sè aromasa jhâ' abâ' bhâkal matè. Maka è atè nèka bhâkal ombâr parasaan qana'atul qalbi, narèmana atè kalabân ponapa sè èparèngaghi bi' Allah. Artèna, kaulâ bân sampèyan odi' è dhunnya nèka kan cem-macem. Bâdâ sè ètakdir bi' Allah dhâddhi orèng soghi, bâdâ. Bâdâ sè ètakdir dhâddhi orèng mèskèn, bânnya'. Bâdâ sè ètakdir dhâddhi pejabat. Bâdâ sè ètakdir kaulâ bân sampèyan dhâddhi orèng tanè. Napa'a saos kondisi kaulâ panjhennengngan ketika aromasa abâ' nèka bâlina ka Allah kalabân matè, maka abâ' nèka bhâkal sadar. Soghi mèskèn ya apa kana' jhâ' dâ' bhidhâna, jhâ' dhing soghi matè, mèskèn pasoghi'i pabânnya'i dhunnyana, long-polong mobilla, mon ta' dâgâ 100 mobilla jhâ' ambu sè mellè mobil, kèng pan matè, mobilla ta' kèra ètompa', sè ngèbâ pagghun katèl. Mangkana mon kaulâ bân sampèyan mellèya mobil Avanza ta' kowat la mellè katèl bhâi ka'ènggi. Mon sè nyama katèl nèka makè Jokowi matadâ'â bensin ta' kèra pèkkèran mon katèl ka'ènggi. Mangkèn nèka kan percobaan Madhurâ bân Bali, bensin nèka èpatadâ', ngghi. Kèng mon kaulâ bân sampèyan nèka andi' mobil kèra pèkkèran ènggi mon bensin èpatadâ', kèng mon sè nyama katèl, bhunten. Jhâ' ta' ngangghuy bensin, kor la sè mèkola pakan èpakennyang, roko' è Surya bân Dji Sam Soe, haram makè mènta angalto', èpangalto' ongghu ènggi. Napa bhidhâna? Pasoghi'in. Soghi kaulâ bân sampèyan, pagghun katèl sè ètompa'. Pasoghi'in, pabânnya'è angghuyna, pagghun labun potè sè èghibâ'aghi, alapès tello', palèng eppol alapès lèma', adâ' essa'ang, adâ' jhâi'ânna. Mon parlo kaènna èmèlèyaghi sè palèng jhubâ', dâpa' ka lem kobhur, sadhâjâ talèna mayyit nèka èbukka' kabbhi. Bânnè karo talèna cèthak sè sonnat èbukka', sadhâjâ talèna mayyit nèka èsonnattaghi èbukka' ca'èpon ulama. Apa-napa sabâb? Nonjhu'aghi bahwa manossa ka'dinto saamponna matè, makè la kaèn ta' ollè cekka' ka bâdânna mayyit, orèng matè nèka ta' bisa narèma dhunnya sama sakalè. Kèng mon ghi' odi' kaulâ bân sampèyan arjhâng sara termasuk sè ngoca' nè. Tèngghi, pas sampè' bâdâ amalun la yantahi, ngen-angen ropa ngaterro sè tadâ' rè-marèna. Mon ghi' ta' andi' HP lambâ' haram kor andi' Android ta' ro-terro apa-apa kèya. Kapan HP andi'? Terro casing ènggi. Jhâ' lakar sanèka manossa nè. Ènggi napa ènggi? Kapan casingnga bâdâ, pakèt. Bâ' ta' kèra torè marè, la ghântheng kabbhi, HP-na bâdâ, casingnga ghântheng, pakètta èbâ', terros sepeda motor. Ta' kèra manossa nèka ta' kèra totok. La yamtala'u jaufu bani Adam, ca'èpon Kanjeng Nabi. Rung-gherrungnga manossa nèka ta' kèra toman èbâ', sampè' ètopowè kalabân tana. Bânnè gherrungan ètopowè tana, maksoddhâ mon la, "Ya fulan, sènga' dhâggi' jhâ' tako', sampèyan bhâkal katamoyana duwâ' makhlukka Allah. Sènga' jhâ' tangerjhât, sè duwâ' nèka padâ makhlukka Allah. Mon sè kaduwâ atanya, 'Man rabbuka?' Jawab, 'Allahu Rabbi. 'Wa man nabiyyuka?' Muhammadun Nabi.'" La, mon la sanèka ambu ènggi. Aponapa? Adâ' ghunana. Ènggi napa ènggi? Pramèla dhâri ka'dinto orèng sè aromasa jhâ' abâ' bhâkal abâliyâ ka Allah. Jhâ' abâ' nèka bhâkal sèdhâ'â. Jhâ' abâ' nèka bhâkal abâli dhâddhi janaza. Akadhi ghellâ' ayat sè èdhâbuwâghi sareng Kèyaè Haji Tibyan, Kèyaè Haji Badrussalam. Kadhi napa ca'èpon? Bâdâ dhâbuna Allah sè èkutip ghellâ', "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Manossa ka'dinto bi' Allah èghâbây partama kalè dhâri tana, bân bi' Allah bhâkal èpabâli ka tana, bân manossa nèka bhâkal èpajâgâ dhâri tana. Ketika enga' ka ayat ka'dinto aromasa jhâ' abâ' bhâkal abâli ka Allah, maka ketika matè dhâddhi pèkkèranna kaulâ panjhennengngan, maka ponapa'a saos bi' Allah sè èdu'umaghi, insyaallah kaulâ panjhennengngan ridho. Aponapa sabâb? Karna mon la abahas matè, asli tadâ' bhidhâna, soghi padâ, mèskèn nèka sè partama. Sè nomer duwâ', lakar bâdâ hadis qudsi Allah nèka adhâbu, "Inna min ibadi man la yasluhuhu illal ghina, fa idza afqartuhu afsadtu alaihi dinah." Bâdâ sabâgiyân dâri kabulâ, tang kabulâ, dhâbuna Allah, "Man la yasluhuhu illal ghina." Bâdâ sabâgiyân orèng nyowatès nèka bi' Allah lakar ta' pantes kacobâli soghi. Polana ta' pantes kacobâli soghi. Mon mèskèn ta' pantes, lakar pantesan soghi. Maka bi' Allah èpasoghi. Apa-napa sabâb? "Fa idza afqartuhu afsadtu alaihi dinah." Karna mon bi' engko' èpamèskèn, maka aghâmana bhâkal rosak. Dhâddhi, tor kadhâng maghi ulama nèka cem-macem, bâdâ kèyaè nèka soghi. Kaulâ bân sampèyan ta' osa su'udzon ka kèyaè, lakar menurut Allah pantesan soghi. Mon sampè' èpamèskèn, aghâmana bisa rosak. Mangkana bi' Allah èpasoghi. "Wa inna min ibadi man la yasluhuhu illal faqr." Sabâgiyân polè bâdâ dâri kabulâna Allah, ta' pantes kacobâli mèskèn. Bâdâ tor kadhâng orèng nèka ibadana rajin, bân malem jâgâ Qur'an, ngajhi, alako ta' bu-ambu, kèng ta' lem soghi. Bânnè kèng èpalaèn. Tor kadhâng pas mèkkèr, "Jâ' dâ' remma jâ' dhângan la ngajhi tok, la abhâjâng, pas malarat. Apètra jân malarat, pola kèng ta' mangan." Bâdâ ampo ngoca' ta' mangan iki. Bânnè kèng ta' mangan, lakar la bi' Allah èpangghi jâ' orèng ka'dinto pantesan ta' andi' dhunnya, otabâ lebbi saè ta' ngaghungè dhunnya. "Fa idza aghnautuhu," ketika bi' Allah nèka èpasoghi, "afsadtu alaihi dinah," maka bi' Allah èparosak aghâmana. Dhâddhi lakar bâdâ sabâgiyân orèng nèka bi' Allah èdu'um soghi, lakar bâdâ sabâgiyân èdu'um ta' andi'. Lha, sè palèng penting bânnè mas'ala soghi bân ta' andi', tapè ghân ka'dimma kaulâ ajunan antara mèskènna bân soghina èghibâ ibâdâ dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kondisi ponapa'a bisaos kaulâ panjhennengngan pagghun saè è ajunan Allah. Amin, Allahumma. Soghi è dhunnya nyaman, kèng budiyân mon maso' sowarghâ dhi-budhi. Mèskèn kaulâ bân sampèyan ta' patè nyaman, kèng maso' sowarghâ nèka dâ'-adâ'. Yâ, mon mèkkèr mangkèn ango' soghi, yâ. Kèng pan mèkkèr budiyân pas ango' malarat, yâ. Jâ' lakar sanèka manossa nèka èngghi. Kèng coman, mon kaulâ sareng ajunan aromasa jâ' abâ' enga' ka Allah, maka apasra ka Allah secara total, soghi padâ, mèskèn, karna adâ' bhidhâna, Ka', adâ' bhidhâna. Sè laèn manossa nèka karo napsona, soghi mèskèn nèka napso sè laèn. Soghi andi' bherrâs 80 kintal, sè malarat andi' bherrâs nèng 3 kilo. Tèngghu saarè mon adhâ'âr abi' bârâmpa sè soghi? Pagghun tello pèrèng, Ka'. Abâ, engko' jâ' soghi mon ta' tello sak ta' ngakan, yâ bânnè orèng ap-sa'ap, yâ. Èngghi napa èngghi? Padâ. Malarat. Bhunten, pagghun adhâ'âr lebbi è Madhurâ. Ta' monè Jhâbâ. Monè Jhâbâ nèka orèng bâdâ ngoca' mon saarè ta' alako, saarè ta' ngakan. Èngghi napa èngghi? Kèng monè Madhurâ bhunten, alhamdulillah, bi' Allah èjâgâ. È Madhurâ nèka napa-napa polè saarè ta' alako, mangkè sabulân ta' alako pagghun adhâ'âr. Èngghi napa èngghi? Adâ' mon orèng Madhurâ pas saarè ta' alako, saarè ta' ngakan nèka tadâ'. Sabulân ta' alako pagghun adhâ'âr. Palèng sè ètana'a tadâ' yâ ngalèlèng ka tatangghâ. Jâ' molè mon ta' dâgghâ' bâri' ngakan èngghi. Palèng lagghu' ngalèlèng ka jhâlâu', Bismillah. Alhamdulillah. Sanèka mon akantha matè, èngghi makè sonna matè kèya. Èngghi, biyasa parkara sè odi' nèka matè biyasa, èngghi. Mangkana, "Kullu nafsin dha'iqatul maut," setiap bâ'-abâ'ân pastè matè. Napa-napa polè sè anyabâ, makè sè ta' anyabâ, mon toman odi' pastè matè, èngghi. Èngghi tamaso' salon, biyasa. Mandhâr bi' Allah dhâddhi lan-jhâlân kasaèan. Amin, Allahumma. Dâpa' ghândhi' ma' ghellâ' èkaloppaè la nèngghi. Nah? Napa? Pon, dhâddhi sè partama, ketika kaulâ sareng ajunan, lha nèka lampuna pas noro'aghi ghulâ nèka. Kaulâ sareng padâ panjhennengngan, ketika aromasa jhâ' abâ' bhâkal abâliyâ ka Allah. Maka sè partama ca'èpon ulama, pastè qana'atul qalbi, atè nèka andi' atè narèma, ponapa'a saos sè ètakdir sareng Allah, ponapa'a saos sè èdu'umaghi bi' Allah dâ' kaulâ panjhennengngan, pastè ka'dinto sè palèng saè mongghu Allah, kèng dhân kaulâ ajunan ta' onèng. Sehingga orèng-orèng sè aromasa jhâ' abâ' bhâkal abâliyâ ka Allah ta' penting. Èparèngè bâgiyân ponapa'a saos ta' penting. Sè palèng penting, ponapa sè bi' Allah èdu'umaghi dâ' kaulâ panjhennengngan, maka hal ka'dinto èpabâli ka Allah onto' èpadhâddhi lan-jhâlân ta'at. Bi' Allah èparèngè soghi, soghina dhâddhi lan-jhâlân kasaèyan, dhâddhi ibâdâ ka Allah. Akadhi mangkèn nèka contona, tuan rumah bi' Allah èberri' kalolowasan rejhekkè, èparèngè dhunnya, sehingga marabu ajunan, para ghuru sadhâjâ èparabu, marabu para masyayikh, bâdâ pamaosan sholawat. Cek tes satu dua. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mungkin ten biyasa. Bâgi dhi' ghulâ compo' ampo odi' ampo matè sè nèpadheng. Apa mè' aghellâ' kakè, Bu'? Ca' akandhâ son ghulâ. Nyangghu akandhâ mik, bânnè akandhâ mik, ghulâ akandhâ. Pon. Saya lanjutkan, ghi. Dhâddhi sè partama, bânnè penting mas'ala kadhi napa kaulâ sareng ajunan bi' Allah èparèngè. Napa mas'ala èparèngè lebbi otabâ bhunten. Tapè kabâdâ'ân ponapa'a saos sè èparèngaghi Allah dâ' kaulâ ajunan, maka hal ka'dinto èpabâli ka Allah dhâddhi ibâdâ. Sehingga meskipun sakejjhâ' bâdâ è dhunnya, kaulâ sareng ajunan dhâddhi nilai, dhâddhi lan-jhâlân kasalameddhân kaulâ ajunan, ajunanna èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr bhâdhân kaulâ sareng padâ ajunan padâ'â saka'dinto. Amin. Allahumma. Pon, nèka sè partama. Orèng sè aromasa jhâ' abâ' nèka bhâkal sèdhâ'â. Tèngghâl dhukka' kanto bhâi. Mon sè ajhâlân jhâ' tèngalè tèngghâl. Pon. Biarkan menyelesaikan tugasnya masing-masing, ngghi. Sè nomer dua, nèka sè nomer sèttong, qana'atul qalbi, narèmana atè. Dhâddhi, mon kaulâ ajunan atè tor kadhâng berrâ' karna bi' Allah èparèngè tor kadhâng sossa, malarat, ta' padâ bân orèng, berarti atè nèka ghi' ta' leppas, atè ka'dinto ghi' acanthel ka dhunnya, ta' patè aromasa jhâ' abâ' nèka bhâkal abâliyâ ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma ketika abâli ka Allah, kaulâ panjhennengngan ta' èbhidhâ'aghi kalabân soghi mèskèn, kalabân bânnya' dhiddhi', tapè kalabân bhâghus amal bân bhunten ketika bi' Allah èparèngè kasempadhân odi' è alam dhunnya. Sè nomer dua, ponapa faèdah ketika kaulâ ajunan enga' jhâ' abâ' bân aromasa jhâ' kaulâ sareng padâ panjhennengngan bhâkal abâli ka Allah? Sè nomer dua, èngghi ka'dinto an-nasyat fil ibadah. Ibâdâ nèka semangat. Tandhâna atè nèka odi', kaulâ ajunan ibâdâ ka Allah nèka lebur, senneng. Aponapa sabâb? Karna kaulâ sareng padâ panjhennengngan nèka tadâ' èpangghi omor bilâ sè bhâkal ngambâ' kaulâ panjhennengngan. Ponapa lagghu', ponapa dhâggi', sementara cadangan tong-sèttongnga ketika kaulâ sareng padâ panjhennengngan abâli ka Allah coma sèttong, ibâdâ, sè laèn tadâ' sè èangghep sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kobhurân nèka bânnè tempatta orèng tèngghi pangkat, bânnè tempatta orèng tèngghi dârâjhât, bânnè tempatta orèng ngaghungè arta, bânnè tempatta orèng sè andi' kalebbiyan ketika è dhunnya. Tapè kobhurân nèka, ketika Abi Dzarrin ngoca' ka kobhurân bahwa sè èmakamaghina Siti Fatimah ka'dinto orèng sè palèng molja, ma'lè ta' èsèksa, ma'lè ta' èli-ghuli. Kobhurân pas ajâwâb, "Ma ana maudhi'u dzi nasabin wala hasabin wala malin, walakinni maudhi'u man kathurat hasanatuh." Kobhurân ngabâlâ, "Engko' kobhurân jiyâ bânnè kennengnganna orèng tèngghi pangkat, bânnè kennengnganna orèng andi' dhunnya, bânnè kennengnganna orèng sè andi' jabatan, tapè okoran maso' ka kobhurân sapa'a bhâi. Mon amal bhâghussa bânnya', maka bhâkal salamet. Kèng sapa'a bhâi maso' ka kobhurân, mon amal bhâghussa ta' bânnya', bhâkal calaka." Pramèla dâri ka'dinto, karna okoran orèng abâli ka Allah coma amal, maka persiapan sè palèng penting tadâ' polè kecuali ibâdâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân ponapa? Saten-bhuntenna kalakowan sè wajib èkalako, bhâjâng lèma bâkto, pasa è bulân Ramadan, manabi nyapo' katellasan dâri pasa'an, dhân kaulâ sareng padâ ajunan ka'dinto azakat pètra. Sè wajib, salastarèna ka'dinto bisa dâri wajib kaulâ panjhennengngan ngalaksana'aghi, maka mandhâr bisa alako kasonnatan-kasonnatan. Tengnga malem pola bisa jâgâ atahajjud. Amin, Allahumma. Pola bisa apasa sonnat, meskipun ta' Senin Kemis, pola mè' bisa ketika Muharram, otabâ ketika bisa Dzulhijjah bisaos, sataon sakalèyan, mè' pola bisa ngalakonè kasonnatan-kasonnatan, otabâ saten-bhuntenna kalabân dzikir dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, lastarè asholat fardhu kaulâ ajunan, ta' langsung jâgâ, tapè bânnya' mal-amalan sè èparèngaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, di antarana subhanallah, walhamdulillah, Allahu Akbar, nèka èmaos 33-an, sehingga orèng sè maos ka'dinto dhâbuna Kanjeng Nabi ètotop kalabân dhâbuwân, "Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila," ila akhirih. Orèng ka'dinto makè dhusana padâ bân kapo'ong tasè' sareng Allah èsapora. Maka, mon la kaulâ ajunan ibadah ka Allah siap, bilâ'â saos ngadhep ka Allah, insyaallah bhâkal dhâddhi orèng salamet, molaè dhâri alam barzakh sampè' ka akhèrat. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon, nèka sè nomer duwâ'. Sè nomer tello', orèng sè aromasa jhâ' abâ' bhâkal abâli ka Allah, jhâ' abâ' bhâkal sèdhâ, jhâ' abâ' bhâkal abâli ka tana, jhâ' abâ' bhâkal abâli ka akhèrat. At-ta'jil fit taubah. Ketika alako dhusa, maka kaulâ sareng ajunan dhuli lekkas abâli ka Allah Subhanahu. Orèng nèka sè palèng bhâghus bânnè sè ta' alako dhusa, bânnè. Aponapa sabâb? Karna tadâ' manossa nèka sè ta' andi' dhusa sama sakalè. Tadâ'. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Kullu bani Adam khatta'un, wa khairul khatta'ina at-tawwabun." Sadhâjâ manossa, mon ghi' anyama'a manossa, pastè ngalamè sè anyama dhusa. Artèna orèng bersè nèka tadâ'. Napa-napa polè kadhi kaulâ bân ajunan, tingkatan para kèyaè, para ulama, kongang kalèro. Aponapa? Karna orèng sè èmaksum, sè èjâgâ, ta' andi' dhusa sama sakalè, ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salaènna Ghustè Kanjeng Nabi, salaènna para anbiya wal mursalin, manossa nèka kongang alako dhusa. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu è dhâlem hadissa, orèng sè palèng bhâghus nèka bânnè orèng sè ta' andi' dhusa. Aponapa? Polana tadâ' orèng sè ta' andi' dhusa. Tadâ' manossa nèka sè ta' alako dhusa. Tapè orèng sè palèng bhâghus, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wa khairul khatta'in at-tawwabun." Ghus-bhâghussa orèng alako dhusa ka'dinto orèng sè abâli ka Allah kalabân cara atobhât. Dhusa ghi' lagghu, lem-malem abâli ka Allah kalabân nyo'on sapora. Dhusa sè malemma, istighfar ghi' lagghu ka Allah kalabân mènta sapora. Maka mon dhân kaulâ ajunan alangghingngaghi nyo'on sapora, maka insyaallah abâli ka Allah ta' bânnya' asango dhusa. Allahumma, Allahumma amin. Pramèla dhâri ka'dinto, "At-taibu minadz-dzanbi kaman la dzanba lahu." Setiap manossa nèka andi' dhusa, setiap manossa nèka andi' kakalèrowan, bân orèng sè abâli dhâri kalakowan dhusa, orèng sè atobhât dhâri kajhubâ'ân, maka kaman la dzanba lahu, adhi-kadhiyâ orèng nèka ta' alako dhusa sama sakalè. Pramèla dhâri ka'dinto, kalabân majlis ka'dinto mandhâr kaulâ ajunan sè hadir mangkèn, atè ka'dinto èparomasa'a, atè ka'dinto ètamennagina jhâ' bahwa abâ' ka'dinto bhâkal abâli ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon la kaulâ ajunan abâli ka Allah, maka kaulâ sareng ajunan sè partama bhâkal ridho, qana'atul qalbi bima qasamallah. Ridhona atè kalabân bhârâng sè ampon atu'um Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kondisi ponapa'a bisaos kaulâ ajunan, karna ka'dinto kasokanna Allah, bân pastè ka'dinto sè langkong saè mongghu Allah. Insyaallah kaulâ sareng padâ ajunan ridho. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', mandhâr kaulâ ajunan kalabân hadir ka majlis haul kadhi mangkèn, ka majlis èlmè kadhi mangkèn, majlis sholawat kadhi mangkèn, bi' Allah atè èparomasa jhâ' abâ' bhâkal abâliyâ ka Allah. Sehingga ketika atè aromasa jhâ' abâ' abâli ka Allah, kaulâ sareng ajunan sadhâjâ bhâkal semangat ibadah. Aponapa sabâb? Tadâ' laèn sè bisa èkasango ketika kaulâ ajunan abâli ka Allah, kecuali ibadah sè mangkèn èlong-polong ghândhi' sakonè', kecuali kaulâ ajunan sè mangkèn asholat, kaulâ panjhennengngan mangkèn sè apasa, kaulâ panjhennengngan mangkèn sè ngajhi, sè maos istighfar, bân sadhâjâ kalakowan-kalakowan bhâghus ka'dinto sè bhâkal dhâddhi du'uman bân bâgiyân kaulâ ajunan. Salanjutèpon, sè nomer tello', ketika kaulâ ajunan enga' jhâ' abâ' bhâkal abâli ka Allah, jhâ' abâ' bhâkal sèdhâ, jhâ' abâ' bhâkal abâli ka akhèrat, maka at-ta'jil fit taubah. Kaulâ sareng padâ panjhennengngan bânnè ta' ollè alako dhusa, tapè setiap kaulâ ajunan alako dhusa, kaulâ sareng ajunan abâli ka Allah kalabân nyo'on sapora, sehingga ketika dhusa kaulâ panjhennengngan tadâ', bilâ'â saos abâli ka Allah, insyaallah abâli dâlem kabâdâ'ân ta' bânnya' dhusa, langkong-langkong bisa abâli dâlem kabâdâ'ân soccè tanpa dhusa sama sakalè. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidna ilman ووفقنا عملا مقبولا. Coma Allah sè kobâsa, sè bhâkal odi' saros-terrossa. Mon ghi' anyama'a manossa, pastè ghi' bhâkal bâdâ bâtessa, pastè tapangghi dâ' ka ajhâlla. Rabbal Astaghfirullah minal khataya, Rabbi. Ilman nafi'an wa waffiq amalan maqbulan. Sadhâjâ manossa bhâkalan molè dâ' ka Ghustè Allah abâli polè. Towa bân ngodâ tadâ' èpèlè, amal ibâdâna èghâbây lè-ollè, amal ibâdâna èghâbây lè-ollè. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidna ilman nafi'an wa waffiqna amalan maqbulan. Jhâ' sampè' kasèp nyo'on sapora, pong-pong ghi' nyabâ lancar jhâlânna. Bilâ nyabâ cekka' ghân lè'èrra, kasta bân tobhât lo' ètarèma, nyo'on sapora tadâ' ghunana. Astaghfirullah Rabbal baraya. Nafi'an wa waffiqna amalan maqbulan. Mandhâr sadhâjâ sè hadir sareng Allah èparomasa jhâ' abâ' bhâkal abâli ka Allah. Amin. Sehingga odi' è dhunnya nèka kaulâ bân sampèyan ta' terlalu santa'. Bânnè ta' ollè lebur ka dhunnya, sè ta' ollè nèka loppa ka akhèrat, ènggi? Dhâggi' polana kaulâ ngoca' sanèka, sampèyan paham, bu salako. Enten. Wah, lagghu ghi' lagghu molaè sobbhu sampè' dhuhur, pas tasbih sè èpotter ta' ambu sakalè. Enjâ' bi' mattowana potter, Cong, pan lapar kella tasbih nèko. Ta' terros serrèng ghuringnga tasbih rè'-narè' ngalako. Tapè kaulâ bân sampèyan jhâ' loppa bahwa kaulâ sareng bhâdhân panjhennengngan abâli ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ketika hal ka'dinto kaulâ sareng bhâdhân panjhennengngan aromasa jhâ' abâ' bhâkal abâli ka Allah è dhunnya coma sakejjhâ', maka kaulâ sareng bhâdhân panjhennengngan insyaallah ngastètè. Mon la è dhunnya ngastètè, insyaallah kaulâ panjhennengngan è dhunnya salamet, è akhèrat bhâkal salamet. Allahumma. Mangkana sè èpènta sareng kaulâ panjhennengngan setiap bâkto, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Ya Allah, Dân kaulâ nyo'ona kaodi'ân dhunnya sè saè bân akhèrat sè saè. Mangkana dhimèn Sri Sultan Hamengkubuwono Yogyakarta nèka toman èmèmpè'è. Amèmpè èrabui sèttong ulama, èpakon nyarè du'a sapu jagat. Ka' kamma? Tebbhu kebbhong. Sri Sultan Hamengkubuwono nèka ta' ngartè napa sè èmaksod tebbhu kebbhong nèka. Tebbhu kebbhong nèka jhâ' sakènga bhâsa kanto ca' Madhurâna tebbhu sè taobbhâr. Akhèrra nyarè-nyarè sampè' dâpa' dâ' Jhâbâ Tèmor, akhèrra tapangghi dâ' sèttong tempat sè anyama Tebbhu Ireng. Tebbhu Ireng nèka ya tebbhu ireng nèka celleng. Artèna padâ bân tebbhu kebbhong nèka bâdâ taobbhârrâ nèka èngghi. Bertemu dengan salah seorang ulama, pasèra asmana ulama'eng? Asmana ulama'eng èngghi ka'dinto Asy-Syaikh Hasyim Asy'ari. Syekh Hasyim Asy'ari nèka akhèrra sareng Sri Sultan Hamengkubuwono ka'dinto pas ètanyaèn, èparèksanè tentang du'a sapu jagat. Marhaban, ahlan wa sahlan, marhaban bihudurikum wa biqudumikum, syaikhina wa murabbi ruhina, Raden Kiai Haji Karrar Abdullah Sekhol beserta seluruh rombongan sè dâri Dhemmangan Bhângkalan. Alhamdulillah. Rabu sadhâjâ ampon. Akhirnya, Sri Sultan Hamengkubuwono ka'dinto bertanya kepada Syekh Hasyim Asy'ari, "Saya bermimpi didatangi salah seorang ulama, èpakon hadir kepada seorang kiai yang berada di Tebbhu Kebbhong atau di Tebbhu Ireng. Dan saya disuruh bertanya tentang du'a sapu jagat. Sè kalabân du'a ka'dinto manossa bhâkal saè dâri dhunnya kantos ka akhèrat." Akhèrra Syekh Hasyim Asy'ari ajâwâb, du'a sapu jagat itu adalah, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Bân bâkto sèyang malem kaulâ ajunan anyo'on ka Allah, mandhâr kaulâ ajunan bi' Allah èparèngana hasanah kasaèyan è dhunnya, hasanah è akhèrat, kasaèyan è akhèrat, sehingga kaulâ ajunan è dhunnya salamet, è ajunan Allah maso' sowarghâ. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mangkana dâlem Islam kaulâ ajunan èpakona du'a, èajhâri du'a saka'dinto. Nèka sambi lalu nunggu diesel, ngghi. Diesel ghi' ta' dâteng, ghulâ ro jhâ' toron mon ta' dâgghâ diesel dâteng èngghi. Dhâddhi mon diesel dâggi' dâteng sobbhu, ghulâ ghi' laju toju'â èngghi. Kèrèmè bhântal bhâi bân sapo èngghi. Nèser sè è roma ajhânjhiyân ghulâ ngèssèna muslimat marèna compo' èngghi. Mangkana setiap waktu kaulâ ajunan dalam Islam èajhâri du'a sanèka. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fir rizqi, wa taubatan qablal maut, wa maghfiratan ba'dal maut, wa rahmatan indal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Biyasana sanèka sè ngampo èbâca, ta' èngghi? Ampo mon tagheppok maca-maca, ampon ta' maca sakalè. Nyo'on ka Allah yang pertama, "Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din." Ya Allah, kaulâ nyo'on dâ' ka ajunan Towan, salamatan fid din. Sè pertama, nyo'ona salamet è dâlem aghâma. Nèka kunci nèka. Orèng mon aghâmana salamet, insyaallah ka akhèrat salamet kaulâ ajunan. Mangkana, Nabi Ibrahim itu kepada anak cucunya yang dipesan cuma satu. "Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Ya'qubu ya baniya innallaha astafa lakumuddin. Fala tamutunna illa wa antum muslimun." Wasiat Nabi Ibrahim, Nabi Yakub, dan nabi-nabi yang lain ketika beliau menjelang wafat, "Innallaha astafa lakumuddin." Allah nitip, Allah matoro' aghâma. Aghâma ponapa? Aghâma, maka yang harus dijaga sè pertama Islam ka'dinto. Orèng mon la Islam ka'dinto saè, orèng mon la Islam bhâghus, insyaallah manossa nèka bhâkal salamet. Islam itu, ulama beda pendapat. Ma ma'nal Islam? Bâdâ sè adhâbuwâghi Islam nèka dâri istislam, bâdâ sè adhâbu Islam nèka dâri taslim. Napa istislam? Istislam nèka ngarep salamet. Mangkana orèng mon terro salamet iyâ kodhu Islam. Karna Islam nèka aghâma sè ajhâmin kasalameddhân. Mangkana ghulâ bân ajunan mon marè maurip, "Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fa hayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram." Aghâma nèka aghâma Islam. Allah nèka As-Salam, minkas salam wa ilaikas salam. Dâri Allah kasalameddhân, bân ka Allah kasalameddhân nèka abâli. Orèng sè bhâkal salamet è akhèrat, orèng sè atèna salamet otabâ atèna Islam. Mangkana èdhâbuwâghi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banun illa man atallaha biqalbin salim." Ketika maso' sowarghâ, wah, Allah sè adhâbu, "Salamun qaulan mir rabbir rahim." Allah menyatakan ucapan salam kepada orang yang masuk surga. Mangkana, orèng mon terro salametta, tadâ' polè jhâlânna salamet kecuali bâdâ è aghâma Islam. Makanya Islam itu adalah istislam. Yang kedua, Islam itu adalah taslim. Bâdâ sè adhâbuwâghi Islam itu dari istislam, ada yang menyatakan Islam itu dari taslim. Napa taslim? Taslim nèka pasrah secara total. Kaulâ ajunan aslina napso ta' ghellem abhâjâng, aslina mon mèkkèr kalabân kabâdâ'ân, kaulâ ajunan ta' ghellem azakat, ta' endâ' hajji. Tapè Islam nèka sifatnya adalah taslim, pasrah. Sementara aghâma nèka taklif, maksa dâ' kaulâ ajunan, ghellem ta' ghellem, kenceng ta' kenceng, pagghun kodhu abhâjâng. Senneng sampèyan abhâjâng, ta' senneng kodhu abhâjâng. Artèna abhâjâng nèka bânnè pèlèyan, senneng abhâjâng, ta' senneng bhunten. Enten. Senneng ta' senneng pagghun kodhu abhâjâng, ghellem ta' ghellem pagghun kodhu abhâjâng. Sampèyan kowat kodhu apasa. Mon ta' kowat, yâ jhâ' apasa. Yâ, mon ta' kowat, mè' pas nyèddhep ka tengnga arè kalèbât dhâggi' ènggi. Mon ta' kowat bâdâ carana. Sè ta' kowat napa marghâna sakè', napa marghâna towa. Mon sè ta' kowat marghâna sakè', majâr ka pan bârâs. Kèng mon sè ta' kowat marghâna towa, ta' osa apasa, langsung majâr emmot. Bânnè mudawwamah, bânnè. Emmot nèka bherrâs sè èmaksod. Dhâddhi, mon orèng la towa, lakar la ta' mampu untuk apasa, jhâ' pas majârâ bulân Syawal, yâ jhâ' ta' apasa, jhâ' ta' kowat. Maka carana majâr bherrâs. Kèng mon sè ta' kowat marghâna sakè', maka ta' osa apasa, kèng ketika bârâs dhâggi' kodho'in. Lah, makanya, karena Islam itu adalah taslim, apasra, maka kaulâ bân panjhennengngan èpaksa kalabân syariat, kasokan ta' kasokan, pagghun kodhu ibadah, sehingga kaulâ sareng ajunan mon maso' ka aghâma taslim, mon maso' ka aghâma istislam, otabâ aghâma Islam, insyaallah kaulâ ajunan salamet dâri dhunnya, bân insyaallah kasalameddhân ka'dinto sampè' dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Maka bân bâkto kaulâ ajunan anyo'on ka Allah, Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Ya Allah, dân kaulâ nyo'on aghâma ka'dinto pasalamettaghi. Yang kedua, kaulâ sareng ajunan anyo'on ka Allah. Kalabân ponapa? Wa afiyatan fil jasad, ya Allah, kaulâ nyo'on dâ' ajunan Tuhan afiyah, salamet, fil jasad, è dâlem bhâdhân. Aponapa sabâb? Al-qalbus salim fil jismis salim. Atè nèka bhâkal sehat mon bhâdhân sehat. Kaulâ ajunan abhâjâng bhâkal tennang trentem mon bhâdhânna sehat. Karna mon bi' tel-ghâtel makè abhâjâng ta' khoso', makè abhâjâng pas ghâr-ghâr. Èngghi napa èngghi? Makè Islamma mantep, imanna kowat, kèng mon bengkong bi' dun-budun pètto' abhâjâng pas ta' bisa manjheng. Toju' ta' bisa pas nangghina abhâjâng nongngep èngghi. Mangkana nyo'on ka Allah, mandhâr bhâdhân nèka bi' Allah èpasèhadhâ. Mon la bhâdhân sehat, insyaallah ibadah nèka semangat. Mangkana Kanjeng Nabi nèka bhâdhânna sehat. Jarang songkan Kanjeng Nabi nèka. Bahkan tabib yang ada di Madinah ka'dinto sampè' ghetton. Aponapa Kanjeng Nabi ka'dinto mè' jarang songkan bersama para sahabat-sahabat Ansor dan sahabat Muhajir sè bâdâ è Madinah. Ternyata dhâbuna Kanjeng Nabi, "Nahnu qaum la na'kulu hatta naja', wa idza akalna la nasba'." Kami itu adalah sekelompok kaum tidak pernah makan kecuali sangat merasa lapar, dan ketika kami makan sudah berhenti sebelum kenyang. Percis bân rèng Nyuwates nè. Ngghi? Ngakan makè lagi ta' lapar, mon kadhung ollè ngakan, mon ta' dâgghâ dârâmpa kalè ta' ambu. Ngghi napa ngghi? Mangkana Kanjeng Nabi bân rèng Nyuwates nèka bhidhâna dhiddhi'. Mon Kanjeng Nabi nèka adhâ'âr ghân sakonè'-sakonè', kaulâ bân sampèyan sakonè'-sakonè' adhâ'âr. Mon Kanjeng Nabi nèka asarèn ghân sakonè'-sakonè', kaulâ bân sampèyan dhi'-dhiddhi' tè. Ghi, dhâddhi bhidhâna dhiddhi', kan. Lah, Rasul itu kalau makan, manabi adhâ'âr, ta' adhâ'âr mon ta' dâgghâ kondisi sanget lapar, bân ketika adhâ'âr ambu sebelum kenyang. Mangkana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto sareng Allah èjâgâ bhâdhânna sehat. Karena sehat, ibadahna luar biasa. Bahkan sampè' èdhâbuwâghi, "Hatta tawaramat qadamah." Sampè' astètèna Ghustè Kanjeng Nabi nèka sampè' bengka'. Sampè' bârâ nèka lè. Astètèna bâgi, soko bahasa kasar nèka sampè' bârâ, bi' sè asolat. Kaulâ bi' sampèyan bi' sè manja, mon è kanto ta' osa manja. Mon è compo' nèka bi' sè rang-sabârâng, bi' sè ngarè' bârâ kabbhi, èngghi tanangnga bârâng ghârighi' dâgghâ dhâddhi pol-empol kabbhi èngghi. Bânnè bi' sè asojud èngghi bi' sè ngarè'. Mangkana mon neggu' HP ris-ghâris nga' nèka nè mon rèng compo' nèka lo' salpa' èngghi. Jhâ' dengan mon HP nga' nèka nèka HP bed-dumbed nèka rèng kottha kassa ghârighi' kènè' ka konco' kassa. Mon nga' rèng Durjân èngghi jhâ' dengan rajâ ka konco' ghârighi', kapan mècèt D makè la Z noro' èngghi kènèng pècèt. Jhâ' dengan cabrak rajâ ka konco' èngghi. Aponapa? Bi' sè alako. Bânnè ta' ollè alako, jhâ' alako nèka sarta ibadah, tapè marghâna alako, marghâna sarat, jhâ' sampè' ibadah èkaloppaè. Mangkana anyo'on ka Allah. Yang pertama, "Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad." Ya Allah, kaulâ nyo'on sè pertama, aghâma Islam jâgâ'âghi. Sè nomer duwâ', kaulâ nyo'on dâ' ajunan towan bhâdhân pasèhat'aghi untuk ibadah dâ' Ghustè. "Wa ziyadatan fil ilmi," mandhâr atamba èlmo. Hadir ka kanto bânnè kèng atamba lesso, tapè atamba èlmo. Allahumma. Atamba ibadah, Allahumma. Bi-lebbi dhâggi' pas maca sholawat areng-sareng. Orèng mon la maca sholawat nèka bi' Allah hajhâddhâ bhâkal èkobhul. Amin. Orèng mon maca sholawat nèka insyaallah rejhekkèna atamba. Omorra atamba. Pèssèna atamba. Binèna. Insyaallah kalabân barokana sholawat, maksoddhâ atamba saè. Sèttong mon binèna kèng atamba sabbhâr, atamba bhâghus. Allahumma amin, Allahumma. Pramèla ka'dinto, para bapa', para ibu sè èmoljâ'aghi Allah. Anyo'on sehingga setiap bâkto parpangghiyân ponapa bisaos dhâddhi èlmo dâ' kaulâ ajunan, sehingga kaulâ panjhennengngan sabbhân arè bânnè coma atamba omor, bânnè coma atamba sajân seppo, tapè diimbangi atamba èlmo patako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer empa', "Wa barakatan fir rizqi," bân nyo'on barokah è dâlem rezeki, rezekina Allah sè èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan. Ma ma'nal barokah? Barokah ka'dinto ca'èpon ulama ziyadatu khairin minallah, tamba'an kabhâghusân dâri Allah. Orèng mon adhâ'âr rezeki, pas rezeki ka'dinto barokah, maka rezeki sè èdhâ'âr sè maso' dâ' kaulâ panjhennengngan adhâddhiyâghi kaulâ panjhennengngan tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka rezeki sè barokah. Bânnè karo aghâbây kennyang, bânnè karo aghâbây lempo. Biyasana orèng kan jân ngakan bânnya' jân lempo, kèng mon nè'-binè'an bhunten, engko' jhâ' dengan ngakan dhiddhi' mè' lempo, Ka' Yai, ko. Justru polana ngakan dhiddhi' ghu'-ghângghu' ta' ambu sakalè. Jhâ' nèko sinetron ghi' ta' ambu, sarè mèla abi' tello bungkos. È compo', Bu, è compo', è Durjân, mon è kanto macem sara'an èngghi. Di pajhâlânganna nèka èngghi. Jadi kita memohon kepada Allah, rezeki yang kita makan, rezeki sè maso' dâ' kaulâ ajunan, bânnè coma adhâddhiyâghi dâ' kaulâ panjhennengngan kennyang bân sehat, tapè dhâddhi barokah. Ma ma'nal barokah? Ziyadatu khairin minallah. Dhâddhi sajân tamba semma' dâ' Allah, sajân ngakan, sajân bânnya' ibadah, sajân bânnya' ngakan, sajân bânnya' ngajhi, sajân bânnya' ngakan, pas sajân bânnya' tèdung bânnè, tapè sajân semangat ibadah ka Allah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Apalagi anyo'on ka Allah, "Wa taubatan qablal maut," dân kaulâ nyo'on dâ' ajunan, ya Allah, padhâddhiyâghi dân kaulâ Orèng sè atobhât qoblal maut, sabellum matè, dhusa-dhusa kaulâ ajunan bi' Allah ampon èsapora. Amin, Allahumma. Ca'èpon ghellâ', tadâ' orèng sè ta' andi' sala. Sè palèng penting nèka bânnè mas'ala sala, tapè setiap sala sè èkalako kaulâ ajunan èbhârengngè kalabân nyo'on sapora, sehingga kaulâ ajunan ngadhep ka Allah, abâli ka Allah dâlem kabâdâ'ân dhusa ampon èsapora. Amin, Allahumma. Wa rahmatan 'indal maut, ketika sèdhâ kaulâ ajunan èparèngè rahmat. Mangkana Al-Imam Ibnu Katsir dalam tafsirnya, Al-Imam Abil Fida Al-Khaubawi ka'dinto nolès hadisèpon Ghustè Kanjeng Nabi, pasèra orèng sè maca surah Yasin ka orèng sè ampon adhinggâlâ dhunnya, nazalat alaihir rahmah, maka rahmat Allah èpatoron dâ' ka orèng sè ketika sèdhâna èmaosaghi Yasin. Ketika rahmat Allah nèka toron ka orèng sè sèdhâ'â, maka insyaallah kasarengngan kalabân du'a sè terakhir neng ka'dinto, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Mon la rahmat Allah toron, insyaallah ghâmpang kalowara nyabâ dâri bhâdhân kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Karna setiap sabudhâ nyabâ sakarat nèka ca'èpon ulama, baik manossa nèka matèna lekkas, otabâ matèna nèka abit, baik sakaratta sakejjhâ' otabâ sakaratta abit, setiap orèng sèdhâ'â pastè ngalamè empa' parkara. Sè partama, sakè' sè lowar biyasa. Sè ca'èpon Kanjeng Nabi ka alfi darbatin bis saif, orèng sakaratul maut, ketika sèdhâ'â dhâbu'na nyabâ, kalowara nyabâ dâri bhâdhân, persis padâ bân bhâdhân ècacca 1000 kalè, èpabhâreng sakalèyan. Baik orèng nèka sakaratta abit otabâ sakaratta sakejjhâ', baik matè mendadak otabâ matè ta' mendadak, pastè ngalamè sakaratul maut sè sanget sakè'na lowar biyasa. Mangkana ca'èpon Imam Ghazali, mon sampè' bâdâ mayyit odi' polè, pas mayyit sè odi' nèka acarèta tentang sakè'na sakaratul maut, maka orèng nèka bhâkal loppa ka mayyit sè odi' polè nèka, bhâkal nangès ka abâ'na dhibi' sè bhâkal ngadhebbhâna sakaratul maut. Kè kaulâ bân sampèyan nang-tennang, polan ta' onèng, polan rèng matè nèka ta' aghâlubuk, jhâ' mè' aghâlubuk, jhâ' matè, Bu. Jhâ' rèngan bânnè èyaddhu, kassa'. Artèna, orèng sakarat nèka kala' ta' aghâlubuk, kèng polan abâ' ta' andi' kakowadhân. Mon sakè'na, Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Ka alfi darbah," padâ bân 1000 cacca'an, bis saif, kalabân peddhâng, èpasèttong sakalèyan, èsoro jhâ' sakè'. Kèng coman, terkadang orèng nèka bâdâ sèdhâna makè sakaratul maut nèka sakè'na lowar biyasa, bâdâ sè matè otabâ sèdhâ mèsem. Aponapa sabâb mè' mèsem? Karna mon orèng ka'dinto bhâghus, dhâbuna Allah, "Wa antum hina idzin tanzurun." Dâlem kabâdâ'ân sakaratul maut, manossa nèka èpapaddhâng antara sowarghâ bân naraka. Sehingga manabi orèng nèka ahli sowarghâ, sowarghâna sè èpapaddhâng. Ketika sowarghâ paddhâng è adâ'na tèngal, maka dhâbudhâ nyabâ makè sakè'na lowar biyasa. Ta' èghâressa, sehingga kalabân ngatèla' ghâmbhârrâ sowarghâ, sakèng dâri pernana sowarghâ, sampè' orèng nèka mèsem, sakè'na nyabâ sè sakè' ta' èghâressa. Bânnè kèng ta' sakè', kèng polan bâdâ sè lowar biyasa, sampè' sakè'na ta' èghâressa. Sehingga bânnya' para ulama-ulamana Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga bânnya' para wali-walina Allah Subhanahu wa Ta'ala sèdhâ dâlem kabâdâ'ân mèsem. Bânnè kèng ta' sakè', kèng ngatèla' dâ' ka sowarghâ sè èdhâbuwâghi, "Wa antum hina idzin tanzurun," ketika dâlem kabâdâ'ân sakarat, manossa ka'dinto èpapaddhâng bi' Allah, baik narakana otabâ sowarghâna. Sehingga orèng nèka mon la dâpa' ka ghâr-ghârâ, mon la nyabâ dâpa' ghândhung-ghândhungan, iman nèka tadâ' arghâna. Aponapa mè' tadâ' arghâna? Iman nèka parcajâ ka parkara sè lo' tampa'. Kaulâ bân panjhennengngan mangkèn ta' toman nèngalè sowarghâ. Kaulâ bân panjhennengngan mangkèn ta' toman ngatèla' sè anyama naraka. Kèng atè parcajâ. La parcajâ ka parkara ghaib sè ampon ècarèta'aghi bi' Kanjeng Nabi, sè ampon ècarèta'aghi sareng Allah dâlem Al-Qur'an, ka'dinto sè èmaksod iman. Mon la sakarat nèka bânnè iman, jhâ' naraka paddhâng, sowarghâ nèka èpajellas. Mangkana ketika nyabâ dâpa' ghân ghâr-ghârâ, dâpa' ka rung-ghârrungan, pas iman kaulâ bân sampèyan, imanna ètola', nyo'on sapora ka Allah, nyo'on saporana ta' ètarèma. Mangkana dhâbuna Kanjeng Nabi, "Innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah bhâkal narèma tobhâddhâ kaulâ ajunan ma lam yugharghir, salaghina nyabâ nèka ghi' ta' dâpa' ghân ghâr-ghârâ. Kèng mon la dâpa' ka ghâr-ghârâ, kaulâ bân panjhennengngan ta' bisa nyo'on sapora, ètola'. Iman ta' ètarèma, persis padâ bân imanna Fir'aun, sè ka'dimma Fir'aun ka'dinto iman bân maso' Islam ketika nyabâ dâpa' ghân ghârrungan. Coma ètola' sareng Allah. Mangkana, "Wa jawazna bi bani Isra'ilal bahra fa atba'ahum Fir'aun wa junuduhu baghyan wa 'adwa. Hatta idza adrakahul gharaq, قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Fir'aun takellep è Songay Nil, ketika sakaratul maut, èpapaddhâng tempatta sè anyama naraka. Ketika paddhâng naraka, Fir'aun pas iman. La parcoma, apa-napa? Iman nèka parcajâ ka parkara sè ta'... Mon la paddhâng bânnè iman nyamana èngghi. Akhèrra, ketika ngatèla' naraka, Fir'aun pas ngoca', "آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين." Iman kaulâ dâ' ka Pangèranna Bani Isra'il, "وأنا من المسلمين," bân kaulâ tamaso' orèng sè maso' Islam. Akhèrra bi' Allah èjâwâb, "الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين." Mè' satèya, On, bâri' dâ' emma kakè. Bâri' sehat èsoro Islam, ta' Islam, kapan matè Islam. Artèna, Islamma Fir'aun, imanna Fir'aun ètolak bi' Allah. Aponapa sabâb? Kasèp, polana sè iman nyabâ ampon dâpa' ghân ghor-ghoro. Pas Allah adhâbu, "فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية." Fir'aun, bhâdhânna kakè, molaè dâri satèya sampè' taon 2020, bahkan sampè' kèyamat, ta' kèra èpaancor. Sampè' mangkèn, jasadda Fir'aun nèka pagghun. Allah sè ajhânjhi, "اليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية." Bhâdhânna kakè ta' kèra ancor, ta' kèra budhu. "لتكون لمن خلفك آية." Ma'lè dhâddhi tandhâ kaulâ panjhennengngan bahwa orèng ka'dinto mon iman, mon nyo'on sapora, mon abâli ka Allah, tapè nyabâ ampon dâpa' ghân lè'èr, maka sadhâjâ ka'dinto parcoma sareng Allah ta' kèra ètarèma. Sehingga kalabân i'tibar dâ' ka Fir'aun, insyaallah kaulâ ajunan ta' sampè' dhâddhi saka'dinto, artèna nyo'on sapora, pon ghi' bâdâ kasempatan sehingga kaulâ ajunan dhâddhi orèng salamet. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Ka'dinto ampon dâ' sè la dâteng. Insyaallah sakejjhâ' aghi' seluruh community akan membacakan sholawat di tengah-tengah kita. Èso'ona dâ' sadhâjâ sè hadir, ta' ghubâr dhimèn ma'lè acara samporna. Èngghi? Samoghâ acara ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâddhi lan-jhâlân kabhâghusân dâ' kaulâ ajunan secara umum, secara khusus dâ' almarhumin almarhumat sè ampon èdu'aaghi, mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala padâ dhâddhi lan-jhâlân kasaèan. Saka'dinto kèrana sè bisa èpadâpa', nyo'on sapora, sadhâjâ kakalèrowan, sadhâjâ kakalèpan, sadhâjâ kata' parjhughâ'ân, kata' sopanan, dâri bahasa sè mungkin kasar, dâri bahasa sè mungkin kalèro, kakalèrowan bân kasala'an, ombâr dâri kabudhuwân bân kaènthèngan bhâdhân kaulâ, manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', asli mènangka fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. هدانا الله وإياكم إلى صراطه المستقيم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.